Rimeikapta khamataiya paobing. Ukhrulli mi khani COVID positive samphang haira. Kala Ukhrul District li vaccination campaign haophok luihaira. India wui top 10 smart cities li Kohima la zanghaira. Kangpokpi District li lockdown zimiksho 14 thangwui vang seisang haira. Leikhyang thor, aja pao Okcharphia Humchahongna pāmili, aja pao Meisainangna ngumsang. Ayarwui report athishurda, Ukhrulli mi khani COVID positive samphang luihaira. Khampasom contact tracing wui phangā test sāda positive khani chili samkaphangna. Town Hall Screening Centre li mi maga test sāda positive masamphangmana. Wino, Viewland, Hamleikhong kala Phungreitangli contact tracing kasāli positive masamphangmana. Aya ngashun Ukhrul CMO AS Kapangringna press conference kasāli COVID mimao kakazāli kala khangahāwui maramli yaruili media wui through eina mathālāk eina medical department na pheichithei haira. COVID mimao hili ngararkhuiki kajili vaccine hina mataimeithui kaji khutlai akha ngasāya kaji hi yaruina mathāmeida phaptākhavai media bingli hoda DC Conference Hall li kazip kahaina. Ithumwui mishan mashing lakh akha tangkhai lāngda leida khalei hili mi thing tharā shikha mangna vaccine kapda leiphaya. Kala vaccine kaphaiakha kali kathāda rākazālala ngahāphāmeikharki kajina. Chithāda sāda vaccination hina ithumwui pangshap ngasāra. Kala third wave rārāda khalei hili mangaraipamla vaccine ari kapkhuida khalatta mimao kazāt hiwui eina immunize sākahai tharan kazāt hili yaruina yuikhuishapki kajina da Ukhrul CMO Doctor AS Kapangringna hānga. Kala matailāk eina kazāt hili ithumna yuikhui kaji pava ithumwuili leida khalei khutlai matailāk eina COVID vaccination, arui arui Covishield kapda khalei vaccination hina ithumwui vang kachangkhat hina mataimeithui kaji khutlai akha ngasādalei kaji hi yaruina mathāmeida phaptāpaikhavai chiwui vang ithum hithāda kakazipna. Vaccine kapkahai hitharanli ithumwui vang pangshap khakha lei. Vaccine kaphaiakha na latluida lākazā sārara, nali malāk kahai kazāt mangasāmara. Na ICU li, hospital li isolation sālaga vāpamra kaji hi negligible, chithāda case hi marāshoklāk kajina. Chithāda leiakha khiwuivang eina ithumna vaccine hi makhuisi. Arui WhatsApp li kachungkha zatda khalei, WhatsApp li ithumna vaccine wui negative kapimida khalei, upload sāmida khalei katong hi ithumna mashunghaida khuiakha, ithumwui rai khangarar vaccination arui ithum total eina 1.5 lakh shikha leida khaleili ishina 10,000, 11,000 mang kapda thāra. Ithumwui population hi kachungkha kap kaji leiphi. Da hi makapakha ithumwui kazāt hi, nana aja rapid antigen test sāsārara, na akhama infection sāluipai. Karan kahai nangda mass test sāvālaga ithum hi sāpamra. Karan kahai nangda na quarantine sāpamlaga, isolate, ithumwui COVID care li pamlaga, hithāda ngararvāphara kaji kachungkha ithumli question lei. Da yaruili ithumna arui pokhangai pava, vaccination hina ithumwui strength, hi ithumwuina pangshap ngasāra, COVID li ngararkhavai. Ara ithumna second wave kuplaga third wave ungrādalei kajiwui apprehension kachungkha leidalei. Third wave khuingaireva naoshinaobingli rama, manothāmara, naoshinaobingla equally vulnerable sāra, athumla manpai kajiwui apprehension leida khangarān, or hāngkhamathin kachungkha leira. Chieina ithum hithāda second wave, third wave, fourth wave da mangaraipamra, na khalatta immunize sāhailaga kazāt hiwui eina na khangkashapa mayāva ngasālaga ithumwui population kachungkhana kapkahai tharanli, ithumwui kazāt hi ithumwui eina control sāshapra kajiwui vang, aja vaccine promote sākhavai ithum hithāda kakazipna. Achonthang Lungharwui COVID vaccine kaphailaga thihaowa da social media li khangayāwui maramli, Ukhrul CMO Doctor AS Kapangringna tharmida hānga kajiya, District Hospital li arui eina tangda COVID vaccine kakap eina kathina kaji hi mashoklākranga. Kala Lungharwui case chi COVID vaccine eina kashokna da mahāngpaimana kajiya, kakazā pava chi COVID ari kapthang hon eina zimiksho magada chishatwui alungli vaccine wui eina ningkharak kachot maleilākmana. Chili langmeida kathi maram chi doctor li phenda social media li ngayaoda khalei chili shimkhur china kakapi maningmana da tharmi kahaina. Vaccine kapkahai thili phasā kachot kakharur kashok ngavaiya. Kala chi phasāli vaccine wui ot sāda khalei kachitheina da Ukhrul CMO na hāngchitheiluishit haira. Aruiwui Lungharwui Leishurwui kathiwui maram hina ithumli kachungkha shikakut thāda samphanga. Hina clarify sāmihaoga kajiva WhatsApp li, social media li upload kasāli iwui amingna zangpapamma. Chieina Leishur hi atam akhali KTR school li vaccination sākahai mi akhana. Date 8 May. May wui tarik 8li a hi vaccinate mi kachungkha vaccine sāngarumkahaina, witness kachungkha leiya vaccine sāi kaji hi. Kala vaccine sāhailaga vaccine kapkahai thili, June 6 li a kathina, after a gap of 28 days. Chiwui ngachai chili ana i vaccine kaplaga ili half an hour ithumna chili vaccine kapkahai thili kahai, observation kahai tharan chili, ali ili ningkharak leihaowa, ili kachot leihaowa, complaint akha maleimana. 28 days ana thuikahai thili, kathi chili, angachai chili ana hospital li lālaga ili vaccine wui related issue thāda leira kaji complaint akha documented masāmana. Chithāda leikha, vaccine na kakap eina a hi thihaowa kaji hi khipāna kahāng. Hi ali highly questionable. Kakhaneli, Leishur thikahaiwui thili, awui agahara mashā china iwui office li lālaga, doctor, hi kakapi hi ishina maningmana. Khipāna kakapi matheimana, chieina ithumva maringphāramana. Nawui amingna singlaga kapihaira ithum hi, nawui vangna sākazat kachungkha leidalei, maikashi samphanghaira yangkha ithum ishina kakapi maningkho da agaharana hānga. Chitung chili agaharana hāngluishita, ava kakazā, ali kachungkha shichinlaga okthuikharāna, awui atam laida kathina, ithu ishi family iva kharak sāda i accept sāi kaji ana kahāngda. Chiwui tung chili awui kathipa, Leishurwui younger sister pa hina ili telephone sārai. Laga ana hānga, doctor nawui aming singlaga hithāda kachungkha social media li zatda khalei, maringphālākthura nathum service la sāzarpai yang kha ishina kakapi maningkho kaji hi a justify sāluiphata. Chithāda leikha, kathipa hina, i COVID eina kathina majilaga ithum social pa hina kathāda matung matangda ali COVID wui parlaga ishi medical li kathāda blame sāo. Hi question, hithāda leikha ithum kathāda kazāt hili ngararura. Kathāda ithum government na free eina vaccine kakap hina ithumwui strength na da ithumli vaccine hi free eina kapmilaga sāmida khalei katong hi ithumna negative eina iwui mobile kasingwui kathem ngahānlaga ama chi upload kasā hina khamashungna da ithumna hi sāthuingarok kahaiakha, ithum hi kathāda, ithum hi khayui kathāda ngasāora, ithumwui society kathāda COVID wui eina kankhui samphangra da, it is very questionable. Da ithum aja rāshungda ithumwui vaccination kakapli mai proof 100% kaplaga theira kaji ishi district li arui maleiramana. Aya haophok kahai COVID awareness and vaccination campaign maramli matuimida, vaccination campaign li rāzang khavai ngahotda khalei hi, ari chi rākapkhuilu kajimang maningla, yarui COVID vaccine wui maramli pukhangapa ningkakashak maramli, doctor bingli rāngahān rāngasankhuilu kajina da District Immunization Officer Doctor Pamzalui Khamna hānga. Kala vaccine chiwui maramli phap makatā chi, doctor bingna hāngchitheimida, kapka kaji tharan kapmika kajina. Kala khipālikhala namphu sāda khalei maningmana da Doctor Pamzalui Khamna hāngsangluishita. Ishi Ukhrulli COVID vaccination drive hi ara tangtang maningakha khukhuli yang vālaga kapsei da hāngkahaina. Khiwuivang jiakha kaikhana kapngai sākhala, gari maleithuda yang marākharar zangsārapai. Maningakha, khi hāngra athumna hithāda initiative maleimada yang ningkha ot ngarang zārai kaikha yang, hithāda ithumna ngahānvālaga mi kaikhava vaccine kakapli khikha problem malei jidra. Kha athum ngahānda ot thāda chi leipamhaida yang mashok kharar thāda lei da yang hithāda athumli paimei kahai vang da athumwui sāpai ka doorstep eina tangda khuivāmisei da kasāna yo. Chieina tangtangli ningkha khukhuli vāsei da kha ishina hithāda initiative hi haophokna. Da, ishina aja laga Chingjaroili tālaga kapda leiya. Chingjaroiwui MOIC na thānlaga ya, sorry, Jessamiwui MOIC na thānlaga, Chingjaroi tālaga ishi sister bing, doctor bing zangserlaga tākapda leiya. Kala Monday eina haophokta Ukhrulwui tang kachivali vākahai vang sāda lei ishina ya. Da, ajawui hi first kashok hi hapta akhawui kashokna da hili tang kachiva mazangsārapai kha next hapta rāmān chirāda cover sāvāmān kahai ishina yang phaningda kahaina. Da, Monday thongon hi awung tang eina kasom tangli haophokra. Da chiwui chi, ishina da Rishing Hall li kapkahai sāsa da yang, kapkahai apam chi chili haophokra. Kala Tuesday katā eina Meizailung eina Naphang vak yang. Da chiwui china aruiwui Zingtoze Church Meizailungli yang, chiwui chili sākahai sāda lei china. Kala Wednesday lina Luyai Naotang eina Kashungtangli, hina Hunphun Baptist Church sākahai sāda lei shi. Vaccine kapkahai hi yang. Kala Thursday lina Awontang eina Alungtang, hina Awontangwui community hall li sākahai sāda lei. Friday lina Tangrei eina chiwui khanganai tangbing chithāda rākapmipaira khikha sālaga. Da hina Phungyo Baptist Church sākahai sāda lei. Kala Saturday lina Greenland eina chiwui khanganai tangbing, ya, china Greenland wui community hall li. Laga date 4 thongwan Sunday chilina Peli tākahai sāda lei. Khikha sālaga ishina da contact sālaga yang Peli lamli tākapkahai vang. Ishina gada aruihon khangahān atam hili kachungchai lui sāwa atam sāhaida Sunday maningkha ramliva shimli pampam sāmana jida da ishina da Sunday li target sālaga Sunday thongwan hiva khakhali vāsa da yang. Chiwui chi target sālaga Sunday li kahai sāna chieina aja Sunday hina Chingjaroi tāhaira, next Sunday china Peli vākahai vang kasāna ishina. Da tangtang hili tāda kahai hili, ithumna ngahot khangaiva, arimang rākapmiro kaji maningmana, mai ari rākappaira, nathumna kapngaikha rākapmipaiya. Kha hi atam hili nathumwui khi to, pākhangapa chili ka, khi question thā leisā yang, ithumli rāngahānmiro kajina. Ishi, ithumna kathei kachungchai, ishi Tangkhulnaobing hi, question leikhala rāngahānro, nathumna phap matāleikhala rāngahānro, nathumna ithumli ngaiya tara jikhala chili rāhāngmiro kajina ya sālaga yang, laga ithumna, nathumli clear sāra shap sākha sāmikahai kajina, vaccine apungli. Nathumwui misconception thāda, myth thāda leisākha, chili clear sāmi shapkha ithumna sāmikahai kajina chi atam chili. Yang, chili kapphungra da kahāng maningmana ithumnava yang, kha nathumna hada chance mida leilaga, hada ishina chili tāda leilaga, hada nawui ningli khikha vaccine wui hada khi hāngra, satisfy masākhana khikha leira, yang, chili rāngahānlaga clear rāsākhuimiro jina. Da chili nana clear sākhuihaida kapkahai jikhala mayāya. Nana clear masāthuda i makapkahai jikhala ishina khikha namphu tuknalaga kap kaji maningmana ko. Kha thāda khi hāng opportunity chi khikha, kathā jikhala, ithumna hada kapkhangaibingli athumwui doorstep li khuivākhami. Kala chimang maningla, hada doubt leida kahai, myth leida kahai, khikha khikha leiya jiakha, chilaga clear rāsāmikahai vang, hada opportunity khami kasāna hada ishina, kha chi tālaga khikha sāsa da kahāngna. Da chi sāpaiakha, Tangwui kathānabing, yang kala hada youth bing ka, shanao longbing ka, Tangwui kapambing china laga yang, initiative khuimilaga vang jiakha hiva ishi medical mangna pamsārarmara, ishi medical va, hada khikha tangmikuit chili katheira maningthuda yang, nathum theisākha nathumnala khangahotmida, nathumnala kahāngmida, news spread sāmilaga yang, nashi khongnai ka, ngasotnao ka, shimkhur ka, athumli rāngasakmiro, kapphungra da kahāng maningmana ko karākha, kathāda clear mang sākahai vang rāda rāmimiro chili, hada shimli hada, khi hāngra, malungvāt rākahai eina hada ai, vaccine hithā jida, hithā jida, chiva chi eina mapamra yang, hada rālaga rāda ithumli rāngahānmiro da kahāng sāna ithumnava. Da chi sakrak eina potda eina sāpaiakha hiwui hi, hiwui initiative hi yang, ishi district administration nala khuida leiya, ishi medical nala khuida leiya, da medical mang maningmana district eina administration nala interest leilāk eina sāda sāngasakda khaleina chieina chili opportunity khuida da Tangwui kathānabing, khikhabingnala rākatommiro da chi poluishinngai. Data Maturity Assessment Framework 2.0 athishurda India wui Smart City 11wui ngachaili Nagaland wui Kohima la mathāmeikapta ot sārākahai cities 10 alungli zangda leiya da North East Now wui paona hānga. Friday thang Smart City Mission, Atal Mission for Rejuvenation and Urban Transformation and Pradhan Mantri Awas Yojana wui katharuka zingkum angasut New Delhi li khamayon Union Ministry of Housing and Urban Affairs na top 10 smart cities bing chi chitheikhamina. North East region eina top 10 pamkakhui hi Kohima mangmana. Data Maturity Assessment Framework 2.0 wui athishurda city alungli data governance, empowerment, protection, collaboration kala innovation wui pongli mathāmeikapta kasā kala city chiwui data policies mathāmeida sākhavaili chizamiki kajiwui city officers kahai hibing hi yangda top cities kakapang hi assess kasāna da hānga. Kohima Smart City mapung phāda semkhavai, data darkar kasā chi Kohimawui department bing ngatateidawuili leisālala, department bing china chithei khangayi data chi chitheimida songailāka da hānga. Climate change kharāli khangarān kasāwui pongli Kohimana 2 star out of 5 star samphanga da hānga. Covid mimao ngayaophuda khalei hina maram sāda, Kangpokpili DC na chizi khami athishurda, lockdown eina curfew zimiksho tharāda mati thang kaseisang haira. Curfew alungli Media, Electricity Department, Fire Services, PHED, CAFPD, Police, Health and Relief bing hi zatpaira. Gari workshop bing, ot kaphung truck bing, petrol tankers, LPG bingna ngathor pung 8 eina ngashun pung 3 alungli zatpaira kala khaung khavāli Covid protocols ngākphalungra da Kangpokpi DC na chizimi haira. Thangthangwui darkar kasā ot khayor dukan bing ngathor pung 7 eina ngashun pung 1 eina tangda shopaira, kala dukan kasho chi zimiksho ngatak ngatakda shopaira. Kala dukan kashobing chi hapta khani kachida apam chiwui medical officer in charge wui eina Covid makakazāwui certificate khuiphalungra da tāmi haira. Pharmacy bingla chithāda certificate leiphalungra, kha thang kachida shopaira. Banking services la staff teoda haida ot sāpaira, kala petrol pump la shopaira. Aya Covid positive 15 samphangluida, ara Kangpokpi District li Covid kazāda khalei mi 138 leida leiya da Manipur News wui paona hānga. Medical Department na contact tracing eina mass testing district wui apam ngateiteidali lungsanlāk eina sārā kahaina. Mass screening testing aya Toribari li kasāli mi 130 kadana test sāda positive masamphangmana. Thuikahai tarik 21li phongkahai pao, Somdal Primary Health Centre eina Talui Primary Health Centre hi 2016 eina former Deputy Speaker MLA MK Prisho Shimray na 45 Chingai AC wui MLA kasā atamli Community Health Centre upgrade sāhai kasāna. Kha aruila Primary Health Centre sāda leifiya kaji maram chili, Somdal Village Headman Kuira RVS Phungnang na tarik 26li tharkhami chithei haira. Headman china chiho kashok clarification wui athishurda 2016 li former Deputy MK Prisho Shimray na Primary Health Centre wui Community Health Centre li upgrade sāmi kahaina kaji hi mamashungmana da hānga. MLA Khashim Vashum na 2017 March tarik 25 thang lairik kapida eina Health Minister li misanglaga process zatvāda Manipur sorkarna 2017 wui November tarik 23 thang Community Health Centre relocate sākhavai tuikhak khamina da clarification china hānga. Kala chiwui athishurda 2018 wui July tarik 5li MLA Kuira Khashim Vashum la zangda State wui Health and Family Welfare Minister Kuira Jayanta Kumar Singh na Community Health Centre wui foundation stone chi Somdal khali rāshun khamina da hānga. Chithāda sāda, MLA Kuira Khashim Vashum upgrade kasā chi azak eina sāchithei khavai panglāk eina hotnada khaleina da Somdal Village Headman wui clarification china hānga. Latluida khamataiya paobing. Ukhrulli mi khani Covid positive samphang haira. Kala Ukhrul District li vaccination campaign haophoklu haira. India wui top 10 smart cities li Kohima la zang haira. Kangpokpi District li lockdown zimiksho 14 thangwui vang seisang haira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayā zimiksho sāserranu.